Ih hnoi a'hneiv laengz zingh camv duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz. Yaac haic maaih deix mienh muoz waac ninh mbuo mangc nyei video naaiv, ninh mbuo zungv comment bieqc wuov ga'ndiev video juoqv, video juoqv wuov. Mbuo gorngv ninh mbuo mangc camv diuh video buatc maaih mienh muoz njiec taux naaiv yie mbuo nyei hei naaiv, cuotv ndiev gapv gaanv laangz naaiv ziouc maaih duqv dorngc nzueic, buatc bun mangc heh, buatc maaih dorngc nzueic heh, maaih mienh maaih janx camv nyei nor. Ninh mbuo mbuox yie mangc gaax haaix hnoi kungx lorz mingh naaic nziaauc ziouc deix bun ninh mbuo mangc nor. Yaac zungv laengz zingh camv oc, yaac zungv zipv jienv ninh mbuo waac nor. Naaiv ih hnoi naaiv yie zungv aengx daaih taux naaiv ndiev nor, laangz naaiv gorngv heuc gapv gaanv laangz naaiv daaih mangc gaax ziouc, ih dangh yie ziouc mangc gaax maaih deix haaix nyungc baav naaiv nzueic fai mv maaih. Weic norm laangz naaiv yaac yiem naaiv guoqv yiemc zungv gaengh mingh jiex. Naaiv se ninh dorngc deqv dauh ninh haaix nor waac, maaih mienh maaih janx camv nyei fai mv maaih, maaih haaix nyungc nzueic fai mv maaih, aa dauh mienh muoz camv oc. Dorh nzoih yaac zuqc jienv yie nor mingh, jiuc jienv yie nor mingh, mangc gaax naaiv norm laangz ninh se maaih haaix nyungc nzueic, maaih haaix nyungc yaac bun mangc fai mv maaih oc. Mv baac mienh muoz camv buatc ndau ndiev maengx deic naaiv oc, yaac se zungv maaih biauv, maaih biauv camv gorx, jauv haaix nyungc yaac zungv maaih camv gorx. Yie mangc daaih naaiv deix ih hnoi naaiv daaih buangh zuqc norm baengh wuov waac daaih nangv maaih janx maaih mienh daaih nziaauc camv, hnangv yie se hnoi nyei nziaauc maaih gaax camv fai mv bei, hnangv ih hnoi naaiv yaac mv baac maaih camv ni. Naaiv mbuo taux mv deix dorngx naaiv se zuqc maaiz ninh mbuo zeiv oc, maaiz sou-zeiv naaiv. Maaiz ninh sou-zeiv yaac zuqc jaaix deix nyei mbuo qiex. Naaiv mbuo domh mienh se, domh mienh 90,000 oc. Fu'jueiv 150,000. Mv baac mbuo mbiaauc naaiv qiex cie, an cie naaiv zungv zuqc maiv zinh aqv. Mv deix lui-houx camv gorx loh. Naaiv baav lienh bun mbuo mienh muoz naaiv mbuo zuqv lui la'haaix deix. Naaiv deix lui se baav lienh gaav daaih zuqv. Naaiv mbuo mienh muoz mbiaauc ndiev nor maaiz duqv i kuaaiv zeiv nor, yietc dauh se yietc kuaaiv hnangv nor. Naaiv yietc kuaaiv se 90,000 naaiv mbuo mingh saau mangc gaax ninh se dorngc duqv mbuo naaiv deix zinh fai mv duqv, mangc gaax maaih nzueic fai mv nzueic. Naaiv mbuo mbiaauc naaiv se yiem naaiv jiex kang dauh kang nyei jauv se ninh maaih jienv jauv bieqc naaiv nor aqv. Jauv bieqc hnangv nor. Bun ninh mbuo mangc. Bun naaiv mbaeqc ninh mbuo mangc. Naaiv hitv mbuo yangh jienv naaiv njiec oc. Yangh jienv naaiv njiec mangc gaax maaih haaix nyungc. Gaav gaatv naaiv se yietc norm laangz yiem zuqc naaiv Saan Saac Hoh Siec, Saav Baa Nquenh, Laauh Gaix Saengv. Da'haiz camv janx yiem naaiv mbaeqc da'haiz camv dongh ndau jaa-bun miuh yiem naaiv oc. Naaiv norm laangz naaiv se nqaeqv ndau Saav Baa Siec i norm dongh, mbuo gorngv 2 ki lu naaic. Gaav gaatv naaiv duqv maaih janx-bun miuh yiem naaiv daaih, dongh wuov yiem zuqc wuov thế kỷ 19 naaic se maaih janx jaa-bun miuh, baav lienh jaa-bun miuh nyei daaih yiem naaiv. Naaiv da'haiz camv wuov norm hoc daaih taux naaiv waac baav lienh wuov gemh, ziouc wuov zorng, mbiaauc naaiv khai huaang daaih zoux lingh zoux ndeic hnangv nor. Liuz bieqc wuov thế kỷ 20 wuov se maaih deix wuov janx-huaav, janx-nyiec guoqv wuov, mbuo gorngv người Pháp naaic, nyiec guoqv janx naaic, ninh mbuo daaih taux naaiv. Naaiv norm hoc naaic se nyiec guoqv janx daaih yiem naaiv Saav Baa Nquenh oc, ninh mbuo zungv zoux duqv wuov nhà thờ Yesu biauv yiem maiv jiex Saav Baa Nquenh naaic, yiem naaic naaic. Aengx ninh mbuo aengx njiec taux naaiv ndiev gaav gaatv laangz naaiv, ninh buatc naaiv dorngx dauh kungx yiem, buatc maaih nziaauc maaih gemh haaix nyungc kungx yiem. Liuz ninh mbuo aengx zungv njiec mbiaauc naaiv daaih, ninh mbuo aengx zoux biauv, zoux biauv naaiv liuz dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv norm hnyangx naaiv, ninh mbuo yaac aengx dongh naaiv janx, naaiv deix janx naaiv ninh mbuo aengx zungv naaic duqv wuov zoux dienc nyei, zoux dienc nyei yaangh waac. Mbuo gorngv heuc thủy điện naaic, yie mbuo Việt Nam janx nyei waac gorngv heuc thủy điện naaic. Naaiv mbuo gorngv naaic zaeqv yaangh wuov zoux dienc wuov ndau mbuo zoux cuotv njang buov biauv buov haaix nyungc naaic, zaeqv naaic daaih nor ih gorn mbuo gorngv heuc đập thủy điện gaav gaatv naaic, gaav gaatv nyei yaangh naaic, gaav gaatv thủy điện naaic. Dongh naaic ninh mbuo zaeqv duqv naaiv norm njang daaih naaic liuz, liuz dongh naaic hingv daaih liuz, ninh mbuo buatc naaiv ndiev naaiv maaih dorngx nzueic, maaih dorngx deqv dauh nzueic, maaih mbaeqc tatv nzueic. Liuz naaiv hoqc janx ninh gorngv zungv gorngv heuc zoux cascade naaic, mbaeqc ninh mbuo aaux dien daaih ih gorx jaav-zei ninh aaux diqv dien daaih zungv heuc gaav gaatv naaic hnangv nor. Hnangv mienh muoz daaih taux naaiv waac mbuo duqv buatc naaiv se maaih jauv-tei haaix nyungc yaac zuqc nzueic, diqv buoqv jauv-tei yaac zuqc zoux lauh gorx aqv. Liuz ih gorx ih zanc daaih janx ninh mbuo se daaih aengx zoux siang daaih, guov zoux ninh aengx guov nongx. Hnangv nor mbuo buatc ndau maaih i dauh janx naaiv se, wuov naaiv janx-zei hnangv laaix, mbuo zuqc gaav ndau mbuo janx-guv miuh nyei junh laaix lui haic zuqv jienv. Hnangv nor naaiv, ninh mbuo janx-zei naaiv ninh gaav daaih zuqv jienv mingh nziaauc. Buov ba'lienh biv zoux daaih ndau oc. Deix maaih norm haaix nyungc jorngv naaic. Yungh jorngv hnangv. Naaiv duqv wuov hnangv duqv wuov ga'naaiv ngongh wuov. Hnangv ninh mbuo hieh ngongh wuov jorngv wuov. Zien mbuo dorn oc. Zien ndeic nyei naaiv nyei. Haaix ndiangx-gorn, mv aax jorngv mbuo ndorm naaiv, haaix ndiangx-gorn, haaix ndiangx-gorn naaiv. Zien haaix norm nyei. Naaiv yaac naaiv zien. Hnangv kang naaiv mbuo mbiaangc naaiv se, mbuo daauh kang nyei jauv-tei, daauh kang nyei jauv-tei naaiv lamh liuz aqv. Maaih domh jauv yaac naaiv daaih naaiv. Diuh jauv naaiv jangx mbuo an cie jiex nyei mbuo huing yaac huaav daaih. Maaih norm dongh nyei mbuo daaih mbiaangc naaiv daaih. Mbuo daaih mbiaangc naaiv liuz dangh mbuo njiec ndau kang ninh se daaih bieqc. Cuotv ndiev ninh mbuo gaatv gaatv laangz wuov da'yietv oc. Kang nyei maaih ga'naaiv ga'camv, ga'naaiv ga'nzueic naaiv. Maaih ga'naaiv nyanc kuv gorx lorqc. Nor maaih ga'naaiv nyanc kuv aqv. A'hitv dangh mangc gaax mbuo faaux mbiaauc naaiv lauh mbuo maaih daaih aengx nyanc fai. Ndau maaih i dauh bun miuc-sieqv wuov nyanc ga'naaiv wuov. Camv mienh muoz camv buatc naaiv norm naaiv se ndau jaax bun miuc nyei biauv oc. Naaiv fiev jienv nzangc naaiv ni. Miuc nyei biauv. Ninh mbuo yiem naaiv kaaix nyuoz oc, ga'liangh. Mbuo kaeqv bueix njormh la'haaix deix, maaih huoc ninh mbuo huoc. Nor maiv hnangv liuz nor, bieqc mangc gaax. Nyaah zinh duoh. O, deix maaih zoux doic aqv. Lauh hemx mv baac doic aqv naaiv. Ndau jaax jienv genv niaa. Maiv hnangv naaiv aqv, jiex maiv doic aqv. Jienv cuotv maux aqv. Mbuo jiex mangc gaax. Daaih mangc gaax ninh mbuo nqorngv jangx fai. Zuqc wuov buangv ninh se daaih. Wuov mv daaih nzengc daaih naaiv oc. Mbuo nqorngv jangx naaiv mbuo faaux gaax janx bungx hueiv fai bungx doic. Bungx hueiv fai bungx cuqv. Cuqv maux zuoqv hnangv naaiv oc. Cuqv maux hnangv, zuoqv daaih zuoqv aqv. Naaiv yaac se zungv maaih maaic mbuo ndau Iu-Mienh nyei ndie naaiv oc. Maaih jienv naaiv ndau jouh gopv laaix deix yaac maaih camv nyei. Maaih maaic nyaanh, maaih maaic nyaanh naaiv. Nyaanh, mbuo bieqc gaax norm norm. Naaiv ninh gorngv nyaanh zingh duongh nor, hnangv mbuo buatc mienh muoz camv wuov, mbuo la'buatc wuov ndau wuov Zingh dungh naaiv ninh mbuo nyei biauv daaih se yietc liuz nongc naaiv hoqc nie naaiv, nongc nie naaiv ninh naeqc daaih, ninh zoux biauv naaiv bung naaic. Deix naaiv mangc gaax. Nyungc zungv maaih loh naaiv. Nor naaiv se jaa hnangv la'hnoi mbuo Iu-Mienh nyei wuov, bun miuc nyei zungv hnangv nor. Maaih jaa maaih nding. Mv baac maaih orv lamz naaiv oc. Naaiv se morqc aqv, mbuo mangc gaax. Mv bun, fai bun, bun mangc haic. Nor yaac se zungv morqc naaiv ninh. Nor se zungv morqc leiz. Nor se biauv-ndiev mv bung. Mbuo cuotv mangc gaax. Naaiv geh ndaangc mv bung hnangv nor aqv, mangc cuotv ngaih zungv njang yaac gorngv lorqc. Naaiv peng njongc naaiv se hoz maaih 40 lengh 50 tiqv nyei, 50 tiqv hoz nyei, jienv naaiv janx nyei biauv aqv. Naaiv gu'nguaaz naaiv maaih func maaih fa'jiu aqv. Naaiv jienv naaiv naaiv nqaeqv wuov luv guiv aqv. Thịt trâu gác bếp, fiev jienv ngongh orv an wuov jaax naaic, mv baac ngongh orv yaac haic. Maiv nor se domh lorh, lorh hlo loh, nor hlo lorh aqv. Yietc, i, buo, bi naamh, betv ziepc buonc. Maiv nor se nzox naaiv, nzox hlo gorx lorqc, naaiv maaih i dauh mienh qam nyei. I dauh mienh qam se gorx mangc gaax ni. Yietc, i, buo, bi, biaa, biaa naamh oc, yietc naamh 20 buonc. Biaa naamh gaax mbuo 1 metv wuov. Hnangv norm naaiv se ngongh ba'long laaix. Naaiv ninh mbui oc. Naaiv mbuo yietc laanh mbuo Iu-Mienh fai Janx wuov mbuo zoux lingh wuov, zorqv naaiv ndiuc ngongh nyei jaang niaa. Naaiv ninh mbui ba'long ba'long deix. Mbuo faaux naaiv norm dorngx mangc gaax. Naaiv ninh gorngv ndau jaa bun miuc nyei, ninh mbuo zoux ndie oc. Zoux ndie mv zeiz, ninh mbuo ndapv ndie wuov haac. Mbuo faaux naaiv mangc gaax. Naaiv ninh mbuo ga'naaiv ndapv ndie naaiv. Naaiv hitv naaiv buatc zuqc la'anc ziangh hoc aqv. Janx daaih maiv janx nyei naaiv. Zien haic. Zien haic. Mv deix jauv-teix naaiv faaux yie jiex njiec naaiv se ndaauv gorx lorqc. Yaac maaih norm dongh lengh nyei. Njiec mbiaauc naaiv beiv duqv yaac se lamh taux ndiev wuov haiz nor gorngv maaih norm dorngx wuov, jiex ndie jouh wuov fai gaengh. Maaih ndaauv nyei fai gaengh mbuo mienh muoz camv haic daaih nzoih. Ganh jienv yie njiec mangc gaax oc. Mbuo njiec naaiv daaih fai liuz naaiv njiec. Jaa mbuo yaac jiex ndie niaa. Nyei jiex bung naaiv njiec. Njiec ndau naaiv, mbuo yaac naaiv njiec oc, njiec mangc gaax. Mv bung naaiv se ninh mbuo gaav laangz jauv aqv, ninh mbuo geh cie yaac haav bung daaih. Hnangv ninh mbuo haiz janx ninh mbuo gorngv wuov, ninh mbuo ganh jaa bun miuc yiem naaiv norm laangz naaiv se ninh mbuo mv zuqc maaiz sou, mv zuqc maaiz sou aqv. Ninh mbuo daaih, ninh daaih daaih njien-youh aqv. Maaih mbuo mienh muoz janx yaac nongc yie baeqc norm dorngx daaih naaiv, njiec naaiv ndiev mbuo zuqc maaiz sou. Kangx njiec naaiv zungv yaac zuqc jiex oc. Jiex, mienh muoz maaih duqv buatc jiex nor fai yaac naaiv, ndie maaih jouh, maaih jouh jiex huaav suang, jouh ndoqv. Jang mbuo yangh ndau njiec, mbuo yangh naaiv jiex njiec naaiv. Daaih mbuo mienh muoz daaih nzoih jiex jienv yie, yangh naaiv jatv tei njiec oc. Mbuo njiec yaac ndiev bung maiv gaax. Ninh hnangv nor, naaiv nyungc nzueic fai. Ndau se zungv maaih janx-yauz yinh ninh mbuo daaih. Janx-yauz yinh. Mienh muoz buatc ndie wuov se ndoqv wuov, wuom baeqv baeqv nzueic gau lorqc. Gamh nzoih njiec mangc gaax. O, taux ndau dorngx aqv, muoz-doic aac, mangc nzueic, mangc janx-huaav nzueic gau lorqc. Hnangv mbuo ndau mangc janx dapv-ziuh wuov oc, huaav Zungh Buoqc wuov bung nyei nangc aqv nor, yaac gau aqv. Mienh muoz wuov yiem baeqc norm dorngx mbuo maaih ziangh hoc mbuo daaih taux deix naaiv deix dorngx nziaaux oc. Naaiv weic naaiv deix camv naaiv, naaiv ih deix i ziex hnoi nangv maaih janx naaiv, hnangv yie sie hnoi maaih janx camv gau lorqc. Yiem naaiv mangc njiec daaih hnangv mbuo nyei mangc bieqc wuov nangc wuov nor, yaauc lorqc. Ndau naaiv norm dorngx naaiv se maaih i buo diuh ndoqv ndau mbuo gapv caax ndau ga'ndiev naaiv norm dorngx. Norm dorngx naaiv mbuo mienh muoz buatc naaiv wuom paeqv paeqv naaiv njiec naaiv se yietc zungv yietc diuh ndoqv oc. Aengx maaih naaiv bung naaiv se zungv yietc se yietc diuh ndoqv, aengx maaih mv bung yaac se yietc zungv yietc diuh ndoqv. Mv baac deix camv naaiv ninh yaac wuom mv nangc hlo naaiv. Ninh mv cuotv louh naaiv, wuom mv hlo naaiv, baac wuom faix ninh mv nangc nzueic. Wuov wuom yaac hlo nyei ninh aengx mangc mbuo yiem naaiv mangc daaih gauh nzueic gauh yaauc jiex. Mienh muoz camv buatc jiex. Jiex jiex mienh muoz duqv mangc duqv jiex nyei fai? Se wuov maaih ninh gapv ziau nor, waac ninh faaux jiex ngaatc ninh mbuo zorng faah si bang naaic nor zorng naaic. Deix gapv ziau jiex hnangv haeng naaic. Mangc mv nangc zien nor. Se yiem naaiv dangh mienh muoz camv aengx jiex jienv yie huiv yangh ndau naaiv. Yiem naaiv lorz njiec naaiv ga'ndiev mbuo jiex naaiv ngaatc bung jouh naaiv se maiv gaax maaih nyungc. Wuov jiex gu'nguaaic ndiangx-duiv oc. Naaiv buatc dapc biauv maaih camv maiv maaih fai? Dongh wuov gu'nguaaic maeng faanx-faanx diuh fai dongh ga'ndiev yangh wuov diuh? Yie maaih deix ga'ndiev bangc maaih yangh aqv naaic. Mv baac naaiv buoqv dorngx, naaiv buoqv dorngx naaiv jauv yaac mv baac maaih jauv naaiv benx wuov janx dorh duqv deix ga'naaiv daaih nyei zuqc yaac. Yaac oc. Hiuv naaiv, wuov la'anc, nyei baac la'anc naaiv hiuv naaiv zuqc buatc maaih janx camv deix niaa. Mv ndau buatc maaih biaa diuh jouh dangh mbuo yangh zoux diuh zoux diuh jouh mbuo mingh mangc gaax ninh se hnangv nor aqv. Naaiv baac naaiv deix ndau naaiv ninh mbuo jouh ninh gaengh zoux wuov an wuov gingc nyei jouh. Ninh damh ndiangx-benv fai nor, dangh mbuo jiex mangc gaax. Mangc gaax huaav, huaav norm ga'naaiv naaic, huaav maaih i buo norm ga'naaiv naaic se wuom ninh cie ninh douz oc. Dangh mbuo jiex naaiv diuh jouh mangc gaax. Jiex naaiv diuh jouh, naaiv diuh jouh naaic se zungv longc ndau ndiangx-benv wuov damh daaih hnangv, damh daaih. Ndiev maengc maaih ndoqv. Maaih janx ndau kauv baac camv niaa. Naaiv jouh ga'ndiev se nor ndiangx-benv damh hnangv nor. Nor, naaiv gu'nguaaic ndiuc jienv biangh nor. Naaiv se maaih jienv jorm aqv. Mv deix ga'naaiv naaiv se yaac ba'lienh lienh nongc wuov ndaangh zoux daaih. Ndaangh mbuo yiem jiex gemh wuov mbuo gaeqv ndaangh wuov, cien ndaangh wuov naaiv nyei. Mv deix ga'naaiv ba'lienh lienh cien ndaangh mbuo ndaangh mbuo zoux daaih. Mbu'ndongx meih se zuqc ndo naaiv. Naaiv diuh jauv sai mbuo yiem wuov jiex bung njiec, jangx mbuo yiem jiex bung naaiv njiec naaiv. Jangx mbuo yiem jiex naaiv njiec, mbuo yiem naaiv njiec. Mbuo yiem naaiv daaih naaiv diuh jauv sai daauh diuh, daaih diuh wuov jiex bung, jiex bung maaih i buo diuh nyei nor. Naaiv diuh nyei jauv heuc Jauv Si nor. Mbuo yiem naaiv ndiev daaih, maiv gaax maaih haaix nyungc nzueic fai? Liuz mbuo dangh mbuo yiem naaiv liuz maaih daaih huing, huing nqaang faaux jiex. Naaiv maaih norm ga'naaiv naaiv, ziex ga'yaah fai mv? Liuz jienv hnangv hnangv yaac mienh muoz, naaiv kuh yiem oc. Naaiv kuh yiem aqv. Naaiv jiex naaiv maaih jiex huaav se, zuqc nzueic aqv. Hnangv baac buatc naaiv deix dorngx naaiv buatc hnangv ndau mbuo mangc wuov da'ziuh nyei fim oc, da'ziuh nyei nangc wuov, buatc ninh mbuo dorngx dauh buatc hnangv naaiv nor ni, nzueic nyei. Mbuo yiem ndau mangc gaax. Laangh gorx mienh muoz, naaiv deix ndau aac, naaiv maaih wuov bung wuov wuom nyei qiex congx daaih. Laangh gorx lorqc. Naaiv dangh naaiv wuov bieqc cuotv cunx naaiv guai, se haic juangv aqv. Naaiv deix ndau naaiv yiem zuqc ziangh hnoi mbuo bieqc wuov doh haac, bieqc wuov nyei haac gueic waac mbuo yiem nyei style yaac gorx lorqc. Naaiv mbuo bueix naaiv njormh yaac zuqc duqv dangh maah. Naaiv njormh. A'jangx mbuo yiem qaqv maengc mangc njiec naaiv, buatc maaih i daaih janx zueiz naaiv norm dorngx naaiv se, naaiv kungx yaac zuqc faaux duqv aqv, yaac zuqc maaih faaux duqv aqv, mbuo faaux mangc gaax. Naaiv ninh se yaac zuqc mv bun mienh muoz faaux janx faaux camv aqv. Naaiv ninh fiev jienv naaiv, naaiv i dauh faaux yietc nzunc nor. Naaiv diuh se zien ndie-siang oc mienh muoz. Naaiv mbuo faaux naaiv norm kuotv, naaiv kungx ninh maaih jienv kuotv hnangv nor. Naaiv norm naaiv hnangv wuov ninh zoux duqv hnangv Barbie Brazil nyei hnyouv wuov nor. Mbuo faaux naaiv mangc gaax. Naaiv kuaaiv ninh hnangv nor oc. Naaiv yie hitv faaux taux naaiv naaiv. Taux naaiv ziouc daaih bun mienh muoz mangc gaax. Naaiv ninh se zoux jienv naaiv hnangv Brazil nyei hnyouv nor naaiv. Wuov mbuo gorngv ndau zaaix dingx naaic. Naaiv mbuo faaux naaiv daaih. Yiem naaiv yaac gorx lorqc. Nzueic gorx aqv mienh muoz. Nzueic yaac nzueic yaac laangh. Naaiv norm dorngx se maaih buo diuh wuov, buo diuh mbuo nyei ndoqv oc. Buo diuh ndoqv buo diuh suang naaiv gapv daaih. Fih ndaangc hingv wuov haiz gorngv naaiv deix ndau naaiv yaac se zuqc maaih mbiauz haaix deix camv gorx nor. Ninh gorx naaiv yaac mv baac maaih ni. Wuov jangx mbuo yiem naaiv diuh jouh daaih. Yiem naaiv diuh jouh daaih. Mv deix ndau naaiv buatc daaih ninh mbuo zouv faaux duqv aqv, faaux njiec daaih duqv ni. Ih zanc mbuo yiem naaiv, naaiv se maiv jauv jienx duqv huaav dangh mbuo aengx huin wuov bung faaux mangc gaax ninh. Ninh se mingh daaih haaix nor oc. Yie naaiv mbuo weic zuqc naaiv norm dorngx naaiv ninh yaac mv bun mienh muoz faaux camv naaiv, i dauh faaux njiec nzuonx naaiv. Daaih mbuo aengx njiec, mbuo njiec ga'ndiev, yaac naaiv aengx yangh naaiv norm kuotv njiec. Naaiv norm kuotv naaiv njiec oc, mbuo njiec ga'ndiev liuz bun baeqc dauh janx wuov faaux naaiv. Janx se zuqc yiem ndau jienv maengc ziuc fangx niaa. Janx ndau jienv maengc ziuc fangx wuov. Laangh gorx norm dorngx mienh muoz. Laangh haic oc. Naaiv mbuo mienh muoz yiem baeqc norm dorngx naaiv, mbuo daaih taux naaiv nziaauc maah. Daaih taux naaiv nziaauc deix kuh yiem maiv lorqc. Norm biauv naaiv ninh mbuo yiem naaiv zoux 文化 mv bei. Dangh mbuo yiem naaiv norm dorngx mbuo hitv dangh kuonx mbuo nziaauc dangh liuz, mbuo bieqc ndau, bieqc ndau yiem ndau faaux ndau faaux qaqv maengc naaiv. Mangc gaax ninh mbuo se yiem naaic zoux 文化 fai haaix nyungc mv baac naaiv hitv naaiv hnoi naaiv cuotv nyanc liuz la'anc ninh mv zoux mv bei. Zungx nzoih saau aqv. Naaiv norm biauv naaiv mbuo bieqc mangc gaax. Naaiv mbuo maaih gorqv mbuo yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung naaiv, naaiv ninh se zungv maaih jienv jangx-yauz yinh nyei nzaah naaiv oc. Gorqv mbuo doqc duqv cuotv nyei fai? Naaiv ninh mbuo zoux văn hóa nyei naaiv, maaih jienv ziangh hoc zoux aqv. Ninh mbuo zoux da'yietv nzunc maaih se wuov nduoh norm ziangh hoc taux nduoh norm ziangh hoc 40. Mbuo mangc gaax naaiv hitv norm ziangh hoc se ninh mbuo maaih zoux fai? Hitv naaiv se duqv yietc norm ziangh hoc lengh. Naaiv hitv dangh oc, mienh muoz camv aac. Hitv dangh i norm ziangh hoc naaiv se maaih ninh mbuo se daaih maaih ninh zoux ninh văn hóa deix i diuh muoz i norm ziangh hoc naaic, 2 โมง naaic oc, taux wuov 2 โมง lengh nor se daaih zoux văn hóa yiem naaiv zoux naaiv. Mbuo se daaih duqv buatc ninh zoux văn hóa yiem naaiv oc. Naaiv hitv naaiv mbuo daaih yaac nziouv aac, nziouv mbuo mv buatc ninh zoux văn hóa ni. Naaiv ninh văn hóa biauv nor. Naaiv ninh văn hóa biauv nor oc. Naaiv se zungv maaih i kang maaih kang faaux gu'nguaaic hnangv nor. Gu'nguaaic yaac zungv bun mbuo mienh muoz naaiv mbuo souv jienv mangc nor mangc njiec hnangv lorqc. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo zoux baaux nzung haaix deix naaiv. Ni naaiv gu'nguaaic mienh muoz buatc naaiv oc. Naaiv yiem gu'nguaaic yaac zungv maaih mienh yiem zungv zoux cuotv. Naaiv wuov ninh mbuo maaih ziex kuaaiv naaiv mbuo, ninh mbuo i fangx oc, Sapa Hei nyei fangx naaiv, duqv fih ndaangc hingv wuov taux naaiv i gorx naaiv yaac zungv maaih ninh zoux daaih naaiv jienv naaiv wuov norm wuov se junh naaiv. Ndau sipv mienh wuov bun nyungc nyei junh oc. Mbuo yaac se zungv baav liemh fangx. Maaih deix gorx mbuo yiem naaiv wuov fih ndaangc hingv wuov, mbuo maaih janx wuov, janx nyei huaav, njiec guoqv wuov. Ninh mbuo cuqv daaih mbiaauc naaiv Sapa Hei naaiv ninh mbuo zoux dorngx wuov yiem wuov norm nyaah tou wuov, Yesu nyei biauv naaic ninh mbuo se mv deix ndau dorngx naaiv se yiem naaiv fai. Mv baac mv deix deic-bung naaiv i gorx naaiv se tiuv nzengc aqv lorqc, ga'nyungc nzengc hnangv duqv i gorx naaiv. Dorngx naaiv ninh mbuo zoux biauv, zoux biauv la'haaix deix daaih ga'nyungc nzengc aqv. Mbuo faaux naaiv mangc gaax. Naaiv se ninh mbuo dorngx mingh gaeqv buoz la'haaix deix nor. Wuov mienh muoz, naaiv jangx wuov mbuo yiem naaiv norm dorngx naaiv, mbuo yiem naaiv diuh ndiangx naaiv, mbuo yiem naaiv diuh ndiangx naaiv, naaiv se zongh ndiangx oc. Naaiv zongh ndiangx naaiv yie mv buatc, mv gaengh baac jiex ninh maaih biuv naaiv. Oc, maaih deix gorx mbuo yiem huaav Meiv Guoqv wuov oc, buatc gorx mbuo mingh zuov mbopv nor, nyanc naaiv hoqc ga'naaiv ndiangx nyei biuv naaiv. Ih zanc naaiv loqv, ih zanc naaiv diuh biuv naaiv, jangx faaux naaiv nzunc mbuo jiex naaiv daaih. Naaiv yaac zungv maaih jienv dorngx bun mbuo ndiouc haeng. Naaiv ndiouc haeng oc. Ndiouc haeng hnangv nor. Mbuo yiem oc, mienh muoz, mbuo naaiv ndiangx nyei ndaauv hnangv nor. Diuh ndiangx naaiv se ndaauv aqv. Mbuo bueix yaac zuqc duqv, mbuo zueiz yaac zuqc duqv aqv. Naaiv kuh yiem aqv. Maiv deix naaiv se, naaiv diuh ndiangx naaiv se sormv oc. Mbuo wuov ba'laa wuov nor jiex zieqv naaiv deix sormv daaih mbuo zengx mbiauz la'haaix deix naaiv sormv. Ninh biuv wuov douh yiem ninh ndiangx-nquaah hnangv oc. Naaiv se mbuo janx nor zuqc ndiuc sormv tongx kuaaiv kuaaiv ndiangx-duiv nengh naaiv niaa. Sormv hnangv, mv zeiz la'nzeic oc. Naaiv deix ndau naaiv yaac se zungv maaih jienv ninh mbuo wifi free oc. Wifi ninh mv zuqc maiv nyaanh naaiv, mv zuqc mbuo tov meih password oc. Naaiv mbuo yiem naaiv ziouc njiec nzueic gorn niaa. Naaiv ga'ndiev se maaih diuh jauv nor mingh. Mbuo yiem ndau faaux mangc gaax. Anh người Mông ở đây chứ nhỉ? Anh bán quán đây à? Hay là đến chơi? Làm đây à? Thế bình thường nó vẫn ít khách như này hay là có hôm đông khách? Bây giờ đi đấy nó không có người thôi. À, ít người thôi nhỉ? Không gì đông. À, không gì đâu. Mienh muoz mbuo muangx hiuv yie mbuo jaax-zei waac lauh wuov, janx ninh gorngv sai naaiv mbuo mv buangh zuqc naaiv kang baengh naaiv yaac zungv maaih janx maaih mienh daaih camv nziaauc aqv. Mbuo buangh zuqc naaiv kang baengh naaiv ninh mv maaih janx camv daaih nziaauc nor. A'jangx mbuo yangh naaiv diuh jouh daaih naaiv, mbuo cuotv dauh duqv dauh kang jouh hnangv. Liuz faaux naaiv dorngx dorngx mbuo aengx kuinx dangh gormx mangc gaax, ninh se maaih haaix nyungc nzueic fai mv maaih. Mbuo mienh muoz daaih mbiaauc naaiv norm dorngx naaiv, se haaix nyungc mbuo yaac zungv buatc maaih oc. Douh fih ndaangc hiuv nyei naaiv, ih gorx mbuo zungv mv buatc maaih naaiv, mbuo daaih ndongc naaiv yaac zungv buatc naaiv oc. Naaiv se ninh mbuo nor ga'naaiv naaiv. Nziex loz aac, nziex loz aac, nor ga'naaiv naaiv meih hiuv haaix nyungc aac? Nda'ndie, naaiv se nda'ndie nyei ga'naaiv oc. Nda'ndie naaiv, naaiv mv deix ga'naaiv naaiv se ndie naaiv oc. Naaiv janx maiv yiem naaiv, janx yiem naaiv hitv dangh mbuo zuov mangc gaax maaih janx yaac naaiv aqv. Ninh mbuo zoux deix bun mbuo mangc gaax. Gaax ninh haaix nor dongz dangh. Norm naaiv se ninh mbuo nongc njangc, njangc ndie fai njangc haaix nyungc oc. Maaih camv nyungc wuov lorqc, mienh muoz. Naaiv ziux mangc gaax. Naaiv hiuv hoc naaiv janx ninh mbuo yiem naaiv. Naaiv se yietc zei nziouv wuov duqv yietc dimv mauv oc, ninh mbuo maiv jaax yiem naaiv naaiv. Se laengz. Naaiv norm naaiv yaac zoux haaix nyungc yaac mv bei. Naaiv duqv ninh dongz duqv fai mv duqv. Orv, naaiv ninh mbuo ndamv naaiv dieh hauv naaiv. Mbuo ndamv naaiv dieh hauv naaiv oc, naaiv ninh se, ninh guinh huaav ni, ninh guinh huaav oc. Yaac gorx oc, naaiv mbuo, jiex ndaangc hiuv mbuo mv maaih ninh mbuo janx nyei ga'naaiv wuov, ninh zoux hnangv nor yaac se zuqc buatc yaac gorx lorqc. Naaiv se janx nyei dorngx nyei hnaangx biauv nor oc. Kuv jauv hei se ba'lienh ninh mbuo dorngx, ninh mbuo janx nyei hnaangx oc. Mbuo jiex ndau ndiev maengx mangc gaax deix ga'naaiv, wuom cie nyei guinh guinh wuov mangc gaax nor. Zungv naaiv se doix oc. Mienh muoz, ninh janx nyei baeng wuom daaih naaiv daaih mangc gaax ninh, wuom yietv buangv ninh. Dongh norm jangx lorqc. Naaiv oc. Ih zanc mbuo wuov laangz wuov jauv wuov yaac se zungv maiv maaih camv lo, maaih zuqc baav fai gorx zungv maaih mv bei. Ninh mbuo nor deic-bung laangz mv maaih aqv. Ninh mbuo nyei baengh lorqc dorngx mv bei. Haaix diuh yaac se zuqc ziouc mbuo nyei jien ndaangh naaiv, mbuo ndaangh oc. Lorqc naaiv mbuo daaih jangx mv deix ndau naaiv, ziex nyungc yaac zuqc kuh mangc aqv lorqc. Norm naaiv se ninh biauv fai nyungc mbuo taux mangc gaax. Biauv naaiv oc, biauv ninh mbuo an ninh ga'naaiv. Nyungc ga'naaiv camv gorn nyei muoz. Mbuo gaax, mbuo hemx mbuo mbuo jiex. Naaiv se mbuo muz wuov, borngz mbiauz niaa. Mbuo ndiuc jienv ga'naaiv fiqv wuov. Tov se mbiauh, se zien mbiauh maaih jienv mbiauh naaiv, jienv mbiauh. Mbiauh. Mv dauh se mbopv oc. Mbopv siqv. Deix gorx mbuo gorngv gaengh baac jiex mbopv ni. Naaiv mbopv siqv oc, mbopv nqaaix aqv. Naaiv ninh caux dauh mbopv hnangv nor naaiv. Mbopv siqv oc. Maaih fa'nyiemv, maaih huei, jiem-zorng huei naaiv oc. Mbuo jiem-zorng huei. Naaiv dauh se zuqc maaih dauh mbopv naaiv. Mbaapv jienv naaiv naaiv. Mbopv, kaax naaiv. Naaiv mbuo mienh nyei kapv, mbuo Iu-Mienh nyei kapv. Naaiv se bun miuc nyei, lorh sen, ngongh jorng. Maaih haaix nyungc fai? Norm, naaiv ga'naaiv mv baac buatc daaih gorx zuqc zorqv mbiauz. Ngongh ngaeqv oc. Naaiv ngongh ngaeqv, maaih dorc leiz. Naaiv maaih dorc ngongh ngaeqv cuotv maaih. Norm aeqv, da'longv fai haaix nyungc zorqv mbiauz hnangv, ba'lienh zorqv mbiauz ga'naaiv. Maaih deix mbuo zungv gaengh buatc jiex hiuv duqv gorngv mbuoqc haaix nor. Norm dorh jaax-huaav mbuo buatc ninh mbuo yaac huaav ndatv ndie, ndatv suic, ndatv ndie nor ga'naaiv. Wuov deix maaih ga'naaiv camv gorn niaa. Jienv nor baeqc horqc wuov. Nor, naaiv camv gorn mbuo aengx njiec ga'ndiev kang mangc gaax oc. Diuh ngongh nyorc ndiangx fai haaix nyungc ndiangx naaiv ninh yiem naaiv gu'nyuoz biauv zuqc ziangh henv lorqc. Yiem gu'nyuoz fai geu, zien geu fai. O, mv zeiz oc, mienh muoz, zien normh zien ndiangx aqv. Mbuo aengx cuotv ndau mangc gaax. Cuotv ndau. Naaiv se nzox naaiv. Duqv zien yangh, zien hieh yungh ndau fai mv zien. Gaax mv buoqv sou naaiv, naaiv sou. Naaiv se mbuo haaix dauh daaih mbiaauc naaiv. Naaiv daaih mbiaauc naaiv, hnamv se ninh mbuo fiev norm mbuoqc naaiv oc. Naaiv zungv maaih jaax, jaax ndorpc ndau naaiv kuh jatv gorx aqv. Hello. Ndau maaih jaax nyei ndau zoux gong oc. A'jangx mbuo buatc deix ga'naaiv cie cie ndau wuov, wuom cien ninh guinh mbuo njiec ga'ndiev mangc gaax ninh. Hnangv nor yaac cie duqv guinh hnangv nor. Mbuo mienh muoz daaih taux yie mbuo janx naaiv deix dorngx naaiv, se yaac duqv buatc oc. Siev bung mbuo mienh muoz naaiv, janx bung mienh yaac maaih, jaax-zei yaac maaih, jaax-yauz yinh yaac maaih. Mbuo Iu-Mienh yaac zungv maaih. Maaih norqc haaix nyungc mbuo mienh nyei yaac maaih, ga'maeqc haaix nyungc yaac maaih. Taux maiv deix ga'naaiv naaiv, mbuo se baac ninh beiv duqv ninh haaix nor guinh duqv naaic, ninh se daaih hnangv nor oc mienh muoz. Naaiv ninh mbuo maaih wuom daaih, maaih zuqc seix deix nyei, maaih wuom daaih naaiv ninh zongc jienv ninh naaiv deix piang naaiv nor. Naaiv ninh deix piang naaiv se ninh wuov norm cie wuov norm, wuov norm cie wuov norm faaux jienv guinh jienv guinh jienv faaux gu'nguaaz naaiv. Mbuo yie laaiv mangc ndau wuov janx domh ziuh nyei nangc wuov oc, mangc ninh mbuo nangc naaiv, mangc ninh fim naaiv wuov, buatc ninh mbuo maaih wuov buoqv ga'naaiv camv nyei nzueic wuov, se ba'lienh hnangv nor naaiv. Hnamv ndau maaih i buo norm nor, buo diuh norm, o, camv gorx loh. Wuov maaih camv aqv. Maaih camv tong wuov jiex jiex naaiv. Tong jiex jiex naaiv yaac zungv maaih oc. Daaih caux naaiv wuom ninh faix deix aqv. Naaiv mbuo zaeqv bieqc naaiv diuh zuonc daaih ninh yaac mv nangc duqv hlo naaiv. Wuov haav ninh nqaai nzengc aqv. Mv diuh se da'faam diuh jouh oc mienh muoz. Naaiv da'faam diuh jouh mbuo jiex naaiv da'faam diuh jouh. A'jangx mbuo jiex daauh diuh se yiem ndiev naaic, ndiev naaic ndau da'nyeic diuh yiem ndau naaiv. Mv diuh da'faam diuh, mbuo yiem haav bung daaih, ngaatc bung daaih nyei. Naaiv diuh jouh, mbuo mingh jiex yaauc gorx naaiv. Naaiv janx liuc yie ga'naaiv yaac zuqc nzueic aqv. Naaiv faaux norm dorngx naaiv nor ninh mbong daaih daaih. Faaux norm dorngx naaiv, mbong faaux, se ndortv ndiev ga'ndiev aiv nor. Naaiv buoqv naaiv liuc jienv mbuo naaiv jaax-zei nyei mauh gopv naaiv. Duqv janx nzueic naaiv, janx nzueic naaiv, duqv daaih taux mv bung. Tiuc fangx se nzueic fai mv nzueic oc. Naaiv ninh mbuo zoux dorngx daaih bun mbuo mienh, mbuo janx naaiv nziaauc naaiv ninh se zoux i bung suangx hlen oc. Naaiv se fih ndaangc hiuv wuov, naaiv diuh wuom ninh yaac se yiem wuov jiex wuov diuh mbaengx-baeqc naaiv, wuov diuh mbaengx-baeqc naaiv ninh njiec mbiaauc naaiv. Naaiv ninh se zoux i bung jauv-hlen hnangv nor. Hello. Diuh mangc gaax. Jiex diuh mangc gaax ninh se, jiex liuz diuh se zuov liuz loh. Naaiv jiex janx lui yaac se daaih aengx yie bun zoux bun ninh gauh nzueic deix. Norm biauv faix faix yaac nzueic naaiv, yaac se zungv maaih buoz kang biauv hnangv nor. Mbuo faaux nziex, naaiv zoux daaih dorngx daaih hopv wuom oc. Dorngx hopv wuom mbuo caux mbuo huin naaiv, huin naaiv faaux jiex mangc gaax. Mbuo yiem naaiv faaux jiex, mbuo yiem naaiv, naaiv faaux jiex naaiv. Naaiv faaux jiex naaiv mbuo se duqv cuotv, duqv cuotv aqv. Mbuo maaiz juov yietc cin nyei nyaanh zeiv wuov, daaih njiec naaiv ndiev mbuo mangc yaac duqv cuotv aqv.